Carica e valise! No, no, è a Roma. È andata a Roma ieri pomeriggio. Vai, vai! Vai, vai, daghene, buta, buta! E là, Salone. Ah, ma se l'hanno sempre dietro lei? Hanno il verde! Pieno del cane, perché adesso in macchina continuava a venire un vicino. Adesso sbaglio, perché dentro è rimessa. Ah, ma non so anche là. Ah, sto qua. È uscito dall'altra parte. Non me la sarò mai più. Tu non te lo vedi neanche.